Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangipparput. Semifinalip aappaa maanna tassa aallartittussanngorpoq. Uani unammisuussapput, uani unamminermi tungujortunik kiateqartussat. Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq. Unammissavaat IT-79 Nuumminngaanneersoq. Aqissiap anfører maannakkut Nicky Rosing makitsilerpoq. IT-79 anføreria Kassannguaq Zeeb makitseqatigalugu. Uani unamminermi aqutsisuusussat aajuku pingasuusut. Kasper Bro Rasmussen kiisalu Joshua Poulsen. Ungataangaaniillu Marius Jeremiassen nakutilliisuuvoq. Imminnut nilliaffigalutik sukasaqatigeereermata tassa semifinalip aappaa aallartissinnaanngorpoq. Uku unammisuusut unammisaqattaarnerit ingerlanneqarneranni marlunngormat aallartimmalli imminnut unamminikuunngillat, taamaattumik pissanganassaaq una unammineq qanoq naligiiffiutigiumaarnersoq. Aamma ilimanarpoq naligiiffiungaatsiarsinnaasoq imaat. Ukua inuttaat qiviaraanni inuusuttunnguupput tamarmik, aamma misilittagalinnik aqutsisoqarput. Pissanganarpoq qanoq takussallugu una unammineq inerneqarumaarnersoq. Ukunani atini nuitsiartuni nummer 9 Aqissiaminngaanneersoq IT-79 eqqumaffigeqqissaartariaqarpaa. Tassa, suu. Nicky Petersen. Illuatungaani aamma IT-79-imi nummer 7, Hans Carl Berthelsen, Aqissiap sillimaffigingaatsiartariaqassavaa. Tassa inissarujussuaq pisariaqartinneq ajorpaa sakkortuumik Carl Louis måleriassagaa. Sandgren arsaarsingajaajuppoq. Carl Louis nummer 23 kiatillu aamma unammisaqattaarnerat ingerlaneranni arsarluaqattaarpoq. Suu, assorujussuaq arsarluaqattaarpoq. Aana isertitsinissamut periarfissaq. Tassa periarfissarujorujussuaq. Aajuna. Toornerlulaaramiuk. Assuuna unammineq pikkunarniarpasippoq. Tassa nikorfaffigisatsinninngaanniit tusaasinnaasarpugut iligiit qanoq qiimmassaallaqqittiginersut, allaat ajorpoq isiginnaartoqartoq tamanna Illorsuaq timersortarfik. Tassa nakkutigeqqissaarneqarput Nuummi Illorsuup timersortarfiup unammisarfittaani inuit qassit isersimanersut, tassa unammereersut ingerlagallartariaqartarput, taamaallaat iligiinni allaninngaanniit pingasut isersimasinnaasarlutik, tassa isersimasut 100 ataasimasussaagamikku. Nicky Petersen periarfissarsiorpoq, aamma iserteriarpaa, aamma toraarluarlugit. Hans Carl Berthelsen illuatungaani. Hans Carl. Aana isertitsinissamut. Periarfissarujussuit marluk. Hans Ole Kleist, Aqissiaminngaanniit. Tassa mianersuutassaagami unammineq taama tamaviaarfiutigisoq. Dommeri siggartinnagu uninnaveersaarnissaq. Suu. Taanna IT-79 assersuiniarnermini aatsaannguaq akunnattoorutigilaaraluarpaa. Tassa massakkut. Tunniussinerliortoqarpoq Kuluk Ezekiassen, målmand toraarluarluarpaa, aamma suli periarfissaq Julius Motzfeldt. Isertitsigaluinnarpissaarpoq. Unammineq pikkunangaatsiartumik aallarnerneqarpoq. Minutsit marluk ingerlariilaaginnartut måleriarnerit arlalissuit takoreerpagut. Kisianni suli isertitsisoqanngilaq. Minutsit marluk pisoqarfiungaatsialaareerput. Tassa ataatsimut ukua iligiit marluk nalilissagaanni assorujuk imminnut assigiissinnaapput, immaqaluunniit qanoq ataatsimut isigalugu naligiissinnaapput, inuusuttunnguupput tamarmik, aammalu misilittagalinnik ilaqarput. Soorlu aatsaannguaq una arsamik tigusileraluartoq Gideon Kleist. Suu. Isersimarujussuarneq ajorpoq, kisianni isersimagaangami naatsorsuutigineqarsinnaajuaannartut ilagisarpaat. Aamma GTO angisoorsuunngikkaluarluni timikkut nukittoorujussuugami arsaq paarisinnaasarpaa inunnik marlunnilluunniit paarineqaraluarluni. Arsaq sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Suu. Unammineq aallartissimatsiaannartoq. Anersaartoriartupallattarnissaq tamarmik pisariaqartinniannguatsiarpaat uani unamminermi. Tassa ukunani ajugaasut aqagu finalimut Hans Karl. Anguttut. B-67 Nuumminngaanneersut unammisussaassuaat taavalu ajorsartui K-33 Qaqortuminngaanneersut trinngorniullutik unammisussaassuaat. Marco Leibartip aatsaannguaq iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Una unammineq taama naligiiffiutigisoq. Periarfissat isertinneqartariaqartutut isikkullit Aqissiap marluk atorluanngitsuukkani uggornanaarsinnaavai. Suu. Una unammineq naligiiffiussagunaqimmat. Sinaatungaaninngaanniit Aqissiaq arsamik aallartitsivoq. Tassa. Aqissiarmiut tuaviorpallaannginnissaq aammalu arsamik paarsinngitsut nikerapallattarnissaat immaqa pisariaqartilissannguatsiarpaa qanittumi. Tassa marloriarluta takoreerpagut tunisassaarusimaarlutik arsaq anisiinnartooraat. Taamaalillutik arsaqanngitsut sapinngisamik ingerlaartaqattaarnissaq pisariaqartileriaannaavaa. Unioqqutitsineq siulleq maanna pivoq. Aqissiap frisparkissallutik pioreersarput, tassanilu Gert Skifte aqitsisuusussatut piorinngujuulerpoq. Toqqaannaq iserteriarsinnaavaat. Suu. Dommeri siggarpoq qanormita iliussappat. Tassa sukkangaatsiartorsuarmik taakkua maluginiarnikuuvugut akeqqami målip saavani tunioraateriasaarsinnaasartut ukua Aqissiarmiut. Arsaq suli assakaasoq aallartinneqarmat sinaatungaaninngaanniit IT-79 arsamik aallartitsissanngortinneqarpoq. Oh. Carl Louis Sandgren. Tassa tikipallattaramikku tunisassaarutseqattaarpaat IT-79-ermiut sassasissorujussuarmik tikissiaqattaarnertik iluatsisimaarpaat. Aqissiarmiut. Aamma maluginiarparput maanngaanniit Aqissiarmiut unamminerni tulleriiaaralutik aamma arsartunik immaqa misileraannguatsiartut inuusuttut akisussaaffimmik tunillugit anføreriutittarpaat. Aalajangersimasumik imatut anføreqanngillat inuk ataasiinnaq anførerisarlugu. Massakkut soorlu Nikki Rosing anføreritinneqarpoq. Aamma maluginiarnartarpoq team timeoutertoqaraangat Aqissiarmiuni inuk ataasiinnaq oqalunneq ajorpoq. Suu. Arlaliullutik iliusaasinnaasunik ikioqatigiillutik. Oqaluuttarput team timeoutertoqarnerani. Suu, aamma malunnarami ukua ataatsimuussusaat ima Aqissiarmiut assut taanna nukittoqutigivaat uani unammersuarnermi. Takoqqipparput dommerip siggarnissaa naatsorsuutiginermut unikaallanneq akunnattoornermi kinguneqartoq tassa. Dommerip siggarnissaata tungaanut tamaviaarneq millisinneruersaaginnarlugu arsaq nakkutigeqqissaaginnarlugu uani unamminermi arsartoqarnissaa pisariaqarpasippoq. Claus Egede siumut kiatskiftimut anniuteriartoq iluatsinngitsoorneqalaarpoq. Aana. Oo, ei, målit napasuat eqquinnarlugu sakkortoqisumik. Aqissiami nummer 33, Aka Lyberth. Aana. Ivissumi måleriaraluartoq. Målimiittuusup angumeranngitsuuikkaluarpaa. Målit inissinneqarnissaat dommerininngaanniit kissaatigineqarmat inissinneqaqqilaarallarput. Immaqa centimeterit marlunnguit ilummoornerulaarsimasuuguni ilummut allangajappoq arsaq. Suu. Gideon Kleist, IT-79-iminngaanniit. Puluk Ezekiassen. Julius Motzfeldt arsaarneqarluni. Jørgen Peter Petersen. Aqissiaminngaanniit isertitseriaraluartoq asserneqarsimammat. Teqeqquaninngaanniit aamma. Minutserpassuunngitsoq matuma siorna IT-79-ip iliuuserisaanut eqqaanartorujussuarmik Aqissiaq maannakkut iliuuseqarpoq. Arsaq annaaninngaanniit utiinnaratik sassasissorujussuarmik IT-79 akornusersorniaqattaarpaa, taamaattumillu arsaaqattaarlugu minutsit pingasut matuma siorna aamma IT-79 taamaasiorpoq. Aqissiaq arsaaqattaarlugu aamma målit saaralaqalaqalaannguani. Taamaalilluni unamminerup aallarteqqammernerani oqaatigivara imaat ukua arsariaasiat, hold, qanormaa. Aajuna tassa. Aqissiaq siullermeerluni isertitsivoq. Mika Mikaelsen isertitsisoralugu minutsit tallimat sekundillu 26 ingerlareersut. Aqissiaq isertitsivoq. Sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartitsissapput. Nuann' uani unamminermi soorluuna qasujaassuseq aammalu holditut immaqaluunniit iligiittut suleqatigiissinnaassuseq taanna apeqqutaanerpaaniarpasittoq. Sekundit sisamaat nalliliivimmagu Claus Egedep arsaq siumuupallattariaqaramiuk ilimi tunisaqanngikkaluarluni siumuarpaa. IT-79 periarfissarsiorpoq. Marco Leibhardt. Unamminerit aallartimmatali aamma minutserpassuarnik arsaqattaarpoq. Suu, Marco Leibhardt. Assorsuaq qasujaappoq. Suu, aamma ulluinnarni ima arpattartutut ingerlariaaseqarpoq inuunermini. Suu, tassa Wonderful Nuuk taanna arpattartoqatigiiffiat peqataaffigigamiuk. Ukioq angallallugu kilometererpassuit arpalluni qasujallisartuartuugami. Suu. Tassa taamaalilluta aamma oqaatigisinnaavara. Tassalu isertitsinissamut. Carl Louis Sandgren periarfissarsingajavippoq. Marco Leibhardtikkut taamaalillutik aamma maligassiuisoqataallutik inuunerminni ingerlatsipput. IT-79 ata aallaqqaataaniit isertitsivigineqarnermi kingorna. Arsamik paarsinerulaalerlutik maanna ingerlapput. Kisianni målinut apuunniarnera taanna ajornartorsiutigeqqaalaarpaat. Assigiimmisuusilaariarlutik erniinnannguaraasiit nukaqartoqapallaariarpat periarfissarsiortoqalissaaq, Aqissiaq sassaqattaartorujussuuvoq. Qeqqanngorujullugu tikitsisarlutik iserteriarneqarsinnaavoq toqqaannaq målmandi siuaqqammat. Sinaatungaaninngaanniit. Tassa Aqissiaq aallartitsissaaq. Marco Leiphardtip målmandiminnut piumasaarpalukkaluarpaa sukkanerusumik arsaq tunniuteqqittassagaa. Suu tassa kingaappallaamik iliuuseqarnissamut unammisuusut uani unamminermi piffissaqanngivipput. Imminnut tikeriaqattaapallattorujussuuvoq. Brian Geisler, nummer 18-imi kiatilik maanna IT-79 aamma isersimaqataalerpoq. Team timeout, IT-79 piumasaqarpoq. Arsaq tigummiutsugu. Una qummoorneruguni. Aalarussortaaqanngilluunniit immaqa. Una aggerpat nuiguni. Bande. Ajornanngitsunnguaq atorsinnaavoq qummoortorujussuugami. Taava arlaannik iliuuseqarniarsarisariaqanngilagut. Tunitikkutta aggerpat nuiguni. Taamaammat una siaaqqasinnerluni aamma aallernerusaassaaq saavani. Qassartikka ikerartortussaavoq. Ila bande qunnuussut taama måli. Taamaammat ingerlaqqipat marlunnik periarfissaqaraluarpunga aatsaat. Siaaqqatikkutsigu kaama inissaqassapput. Tassa tunioraateriaaseq Kaassannguup eqqartorpaa. Uani pinerunnguatsiarpaa, Aqissiakkut sassasittorujussuullutik ingiarsaarisaqattaarmata taamaalillutik IT-79-ermiut arsartui sumi inissisimanissaat ima piumasaqarpoq Kaassannguaq. Taava tunioraateriaaseq takutilaarlugu qanoq ingerlariaaseqartoqarsinnaanersoq taamatut sassasittunut unammilluni. Arsaq suli univissimanngitsoq Kasper Bo Rasmussen naliliivoq. Taanna imaluunniit målip saavaniinnguaq aallartitsanngortitsisoq. Jørgen Kreutzmann maannakkut aamma Aqissiarmiuni isersimaqataavoq. Ai. Brian Geisler imaat arsamik arpannerani Jørgen Kreutzmannip sakkortuallaamik assersimagunaraa taanna dommeriusup nalilerpaa. Maanngaanniit takusatsinninngaanniit frisparkiunissaa ima annikippallaarsorinaraluarpoq. Arsap inissisimaffia Hans Kaalimut piukkoornarunaq. Iserteriassagunarpaa. Aamma toqaarfiaraluarpai. Suu. Tassa uani takuneqarsinnaavoq Hans Karl Berthelsen igilagiinni qitiulluinnarluni aallartitsisaqattaartuuvoq. Marco Leibhardt isertitsivoq. Aamma aallartinnermiilli sukataaqigami. Suu. Assut aamma sukataallaqqittoq Marco Leibhardt maluginiarparput. Tassalu tamarmik ataaseqarput minutsit arfineq-pingasuugaat ingerlareerneranni muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Itin. Angutimmarik Kreutzmann. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Paarlatsissimaatit siavianni arlaannik oqaaseqarsimannguatsiarami naammagittaalliummik. Aatsaannguaq frispark pisoq immaqa. Taanna oqaasertalersimannguatsiaramiuk taanna. Assortorneqarsinnaasutut issorinartoq. Aatsaannguarana oqaasigigallugu IT-79 uani unammersuarnerup aallartinneqarnerani Imatut arsarluarujussuarnikuunngikkaluarlutik, maannamut sukataarnermikkut takutippaat, iligiittut kiveqatigiissinnaaneq, imaluunniit kivitseqatigiissinnaaneq. Taamaalillutik aamma massakkut takuteqqippaat kinguaraluarlutik isertitsisinnaallutik. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 16-it ingerlareerput. Aamma naatsorsuutigereerikkatsitut ukua arsaattut iligiit marluusut naligiingaatsiarsinnaanerat oqaatigisaqattaareerparput aammalu tassa suli minutsit 11 sekundillu 30 missiliorlugit amigaataalertut suli naligiittorujussuullutik ingerlapput. Aamma arsartariaasaat imminnut Nicky Petersen. Periarfissarsitingajaarpoq. Ingerlarujoorput. Suu, assingusorujussuarmik illuatungaanut pisoqareersoq. Taassuma assipajaavani illuatungaanut pisoqartarami. Taamatut ingerlaannarniaruni pissangatitsilaavissorniarunarput. Suu. Ukua semifinalertut Aqissiaq Maniitsuminngaanniit aamma IT-79 Nuumminngaanneersoq. Ullumikkut unamminerit pisut tassaapput nummer femminngorniunnissamut inissinniunnermi Nagdlunguaq I-69-imut 13-0-imik ajugaavoq. Taava unamminermi tulliuttumi Nattoralik Kussammut 3-2-mik ajugaavoq. Taavalu semifinalemi siullermi B-67 K-33-mut ajugaavoq quleraarluni, K-33 isertitsinngitsoq. Takussuarput unammineq qanoq naammassineqarumaarnersoq. IT-79 aallaqqaataaninngaanniit. Hans Karl Berthelsen. Hans Karl Berthelsen. Sinaatungaaninngaanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Naligeeqigamik tamarmillu sukataaqalutik immikkuullarissumik inummit ataatsimik taasaqarnissaq suli ajornakusoortorujussuuvoq. Suu, massakkut. Arsarluarnerpaat toqqaaniartussat eqqarsaatigalugit. Suu, massakkut ima tamarmik ukua iligiit. Ataat qanoq oqartarpat? Tamaviaartupilussuupput. Tamaviaartupilussuupput. Aammalu imatut inuttut ataasiakkaatut arsartariaaseqaratik iligiikkaatut nukittuutut ima ingerlarujoorput. IT-79-iminngaanneersoq Marco Lynge, nummer 8-mik kiatilik, dommerininngaanniit aggeqquneqarluni oqaluunneqaqqaalaarallarpoq. Uani sakkortorujussuanngikkaluamik tunuani attoramiuk. Taanna IT-79 isumaqatigivallaanngikkaluarpaa. Suu. Hans Karl Berthelsen. Saamianut inissisimavoq arsaq. Tassa aamma. Claus Egede aamma inituujugami. Suu. Assiilluarpoq uani. Marco Leibhardt taamatut isertitsereernermi kingorna misileeqqikkaluartoq målillu qulaatilaannguarlugit. Jørgen Kreutzmann. Nicky Petersen. Hans Ole Kleist isertitseriarnissaminut periarfissarsigaluarpoq. Sinatungaaninngaanniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Ungassissusereeqqusaasoq. Ungassissuserinagu. Assigisoqarmat aatsaat Aqissiaq sinatungaaninngaanniit arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Minutsit qulingiluat sekundillu 45 kisermoortut. Unammisut assut naligeeqalutik. Julius Motzfeldt periarfissarsiorpoq. Jørgen Kreutzmannimut arsaq apuutingajalluinnarpoq. Suu. Sinaatungaaninngaanniit maannakkut. Aka Lyberth Aqissiaminngaanneersoq arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Arsap aallartinnissaa sioqqullugu periarfissaq anersaartulaarnissamut atorluapallakkaa takuarput. Uu, sukkasoorujussuarmik pinioraatigillattoqaleraluarpoq aasiit. Aajuna. Aajuna isertitsinissamut periarfissaq. Julius Motzfeldt isertitsivoq. Tassungalu periarfissamik tunniussisuuvoq Gideon Kleist, nummer 32-mik kiatilik IT-79. Team timeout, Aqissiap piumasarigaa. Saa. Aap, eqqorpumika. Kukkuatta ikani overtalerluta målerfitippugut. Ila taama akisunaartigaarput. Kisianni ingerlaqqinnissamut tigummisorujussuarput arsarneq. Uulli qassarnerulaarta. Oqaluukkunnaartoorutta massakkut. Nipaarukkutta. Suu. Ateqqilaartigu aallartikkatta. Utaqqinerulaaratsigu aamma, periarfissaqarnerulaamik, sukkanerulaamik presseqqinnerulaarsinnaavugut. Arsarneq paararput. Aallartinnitsitut. Arsarneq paararput kisianni sioqqinnerusinnaavarput aallartikkattatut. Suli, assut, suli. Ila, qa. Ila, kontrariataaqattaarpugut isigilluinnassaaq ila, piareerluta. Assut, suli. Tassami suli pisoqarsinnaaqaaq uani unamminermi naligiiffigingaatsiartumi. Team timeouternermi taanna kukkuallannerup akisunaarneqarnera Angutimmarik Kreutzmannip Aqissiaminngaanniit eqqartorpaa. Gideon Kleist. Dommeri eqqoramiuk. Arpariassasoralugu taamatut tunummut tunniukkaluaramiuk. Taamaalilluni sinaatungaaninngaanniit Aqissiaq arsamik aallartittussanngorpoq. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 20 amigaataapput muminnissamut. Aqissiaq siulliulluni isertitsivoq. Mika Mikaelsen isertitsisoralugu. Tamatuma kingorna marlunnik IT-79 isertitsilluni. Miki Petersen. Kassannguaq Zeeb uani unamminermi isersimarujussuanngilaq immaqa. Suu. Sungiusaasutut ungataatungaaninngaanniit aqutsinissaq tamersimannguatsiarlugu. Suu. Tassa aamma nunanut allanut unammisartuni una tamakkerlugu sungiusaasumut ikiortitut Kassannguaq Zeeb inissisimavoq futsalertartuni. Arsaq. Iserteriarneqaraluarpoq. Aamma maannakkut sassasittorujussuarmik Aqissiaq assiiniaqattaarpoq. Hans Karl Berthelsen isertitseriarsinnaavoq. Yes, Hans Karl Berthelsen. Sassasingaatsiarlutik Aqissiarmiut arsaarsiniaraluartut Hans Karlip inuit, ja, pingasut immaqa qaangeriarlugit nassaasukkaq. Hans Karl Berthelsen. IT-79 pingasoraartillugu isertitsisuuvoq. Kisianni futsalip iluani målinik marlunnik siuaqqaneq muminnissaq sioqqullugu suli allanngortinneqarsinnaakuttoorpoq. Suu. Ilaana. Marlunnik siuaqqaneq taanna massakkutut. Aqissiap unioqqutitsinerisa aappaa pivoq. Arsamik aallarusserialersoq Jørgen Kreutzmannimit torlusinneqarmat. Mianersoqqussummik taanna kinguneqartinneqartariaqarpoq. Suu. Tunniussinaarfigereerlugu arsamik aallarusserialersoq ajakkamiuk. Taamaappoq. Tassa uani immikkoortumi sukataartoqarsinnaavoq kisianni aamma sukataarnerup aqunnissaa. Suu. Aamma tassa taanna eqqumaffigisassat ilaat. Ilaatigut arsallaqqissorujussuit sukataarneq ingasaattoorpallaalaarlugu immaqa pisariaqanngitsunik kukkusoorsinnaasarput. Suu, tassa taanna ilungersornerup ajunngitsumik atornissaa ilikkagassaasara. Kuluk Ezekiassen periarfissarsiorpoq. Kuluk Ezekiassen periarfissarsiornialersoq. Hans Ole Kleistimit arsaarneqarpoq. Tunniuteriakkani iluatsippallaanngilaa. Assut una unammineq naligiiffiulluni ingerlavoq. Naak arsaq. Suu, IT-79. Arsaq nalorninalaartumut pisorlu. Aa. Tamaviaannguat ajugaaniussuataartarput. Nuannivipput isiginnaarsuit. Suu. Minutsit arfinillit amigaataapput muminnissamut. Aqissiaq ataaseqaaqqavoq, IT-79 pingasoraartoq. Marco Leibart. Arsaq Aqissiarmiunit siulliuffigineqarpoq. Tassa IT-79 unioqqutitaat aappassaat. Aa, pingajuat. Pingajuat. Minutsit tallimat sekundillu 40 missiliorlugit amigaataapput uuma immikkoortup siulliup naammassineqarnissaanut. Tassa arsamut siulliuniunnermi timi atorlugu frisparkip killerpiarpiannguaniittut iliuutsinik taaneqarsinnaasunik pisoqaqattaarami. Ilaatigut frisparkiusarput ilaatigullu unioqqutitsinertut nalilerneqartarani. Minutsit tallimat sekundillu 30 amigaataapput muminnissamut. Nick Rosing. Uani unamminermut unioqqutinneqartut IT-79-iminngaanniit pingasut piliarineqarsimapput, Aqissiaminngaanniit marluk piliarineqarsimallutik. Eqqissiallattuusigallarput aasiit. Suu. Erniinnannguaq sukkasuumik pisoqaqqeriaannaavoq. Soorlu uani. Oo. Arsaq. Una utertinnerani. Attoqqillannerpaami. Suu. Taanna takujuminaalaarami filmiliutit. Minik Amundsen. IT-79 maannakkut isersimaqataavoq. Aa, Pilunnguaq Sandgreen ajunngivissumik. Naa. Illuanut saallualaavippoq. Suu. Marco Leibhardt. Hans Karl Berthelsen. Isersimangaatsiarpoq. Suu. Muminnissaq sioqqullugu. Iligiinni qitiusorujussuartut inissisimagami. Aamma qasujaakkunartorujussuuvoq taamaakkami. Sivittajaamik isersimasarpoq aamma iligiinni qitiusutut inissisimagami. Aamma sinaani arsaq aallartinneqartussaatillugu aqutsisutut imaat qanoq iliusassanik oqaluttuusarpoq. Teqeqquaninngaanniit Aqissiaqarsimik aallartitsivoq. IT-79-ermiunit arsaq attoqqillanneqarsimammat sinaatungaaninngaanniit Aqissiaqarsimik aallartitsissaaq. Sakkortoqisumik isimmikkaluarpaa kisianni måli aamma uniungaatsiarlugit. Suu, Nikki Petersen unamminermi siuliini assut isertitsillattaasarnikuusoq ullumikkut suli iluamik måleriartut takunngilarput. Aallartinneq ajulernerpa inuttaa immaqaluunniit arlaatigut pilersaaruteqarsimariaannaavoq aamma. Brian Geisler. Aqissiaq unammineq aallartisimatsiaannartoq målit saaralannguaninngaanniit isertitseriarnissamut periarfissanik annertoorujussuarnik marlunnik pissarsigaluarluni atorluaanngitsoornikuuvoq. Taakku iluatsissimasuuppata suli una unammineq målitigut naligiiffiunerulluni inissisimassimassagaluarpoq. Taamaappoq. Periarfissat isertinneqartariaqavissutut isikkullit. Brian Geislerip uani arsaarluarpai. Minutsit pingasuinnanngorput muminnissamut. Sinaatungaaninngaanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Tassa maluginiarlugu una Hans Kaali anissagaangat soorlu una Kaassannguaq Zeebip paarlattussaasutut inissinneqarsimannguatsiartoq aamma taanna isumatusaarluarneruvoq. Tassami iligiinneq qitiusutut inissisimammata Hans Kaali aamma Kaassannguaq Zeeb. Teqeqquaninngaanniit aallartitsissapput IT-79, Kuluk Ezekiassen taaka piareerpoq. Aamma. Målit saneraanut arsartuppoq. Minutsit pingasuinnarput muminnissamut. Aqissiaq maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Nicky Rosing målit sannerutaateqquinnarlugu. Unamminermi uani Nicky Rosingip målit sannerutaat arsatutsinnerani aappassaa. Suu, teqeqqorpiannguanut. Inissingajavinnikuuaa aamma. Suu. Centimeterimininnguit amigaatigilaaginnarlugit arsap ilummut aallariarnissaanut. Nicky Rosing. Aamma isertitseriarnissaa periarfissaq. Målimiittuusup periataarluarnermigut arsaq asseqqarluinnarpaa. Aajuna. Aajuna aamma periarfissaq. Aamma Kreutzmann periarfissangaatsiarsuarmik pissarsileraluarpoq. Suu, soorlu ukua minutsit kingulliit Aqissiakkut sukakkaluttuinnalannguatsiartut. Aamma taanna aamma målinut qaninngaarneruleqqasut malunnarami. Aqissiaq muminnermi qiimmassaatissaminik peqarluarpoq uani muminnissaq sioqqullugu arsaannermi iluatsittorpassuupput kisianni unaanngitsoq Hans Karl Berthelsen. Aamma tassa Hans Karl Berthelsen IT-79 sisamaraartillugu unamminermi aappassaa isertitami. isertitani isertippaa. Tassa Hans Kaali, Aqissia qanormaa, sassasillutik arsarniarsarineranni arsaq tigoriasaaraangamiuk assut sukkalluni, saassusseriasaartarpoq, aammalu taamaalilluni aappassaa isertitsivoq. Aamma arsaq sakkukippallaamik tunniuteriarneqartillugu angumeripallassinnaasaramiuk qilaqigami. Suu. Eqqartuleruttorlugu una Aqissiarmiut muminnissaq sioqqullugu iluatsilluni arlalipparujussuarnik iliuuseqarput, kisiannili team timeoutimi aamma eqqaaneqarpoq Lone Timmerik Kreutzmanniminngaanniit kukkunerit akisunaarneqaqattaartut. Taanna aamma 4-1-imut isertitsinermut pissutaavoq tunniussinerliorneq. Tassa taakkua. Imaat uku Hans Kaalikkut Carl Lewisilu soorlu assersuutigaanni soorlu kukkungajattoqarnissaanut utaqqisarput. Aamma naatsorsoqqissaartarpaat akeqqatik qanoq akeqqami arsaq qanoq paarineraa. Taava tigunerluallakkaangassuk apupallattarpaat, arsarlu arsaapallallugu taava måleriarniapallallutik. Aamma Hans Karl Berthelsenikkut Carl Lewisilu soorluuna aamma arsaqatigiittartutut imminnut sungiukkaluttuinnartutut ittut. Suu, aamma Carl Lewis una inuusuttunnguugaluarluni, ano, iligiinnut initoorujussuugami. Sunniutaa annertoorujussuusarami imatut oqaaseqarpallaarneq ajoraluarluni. Arsaq sinaatungaanut anivoq. Nalunaaqutaq unitsiallanneqartussaammat una arsap illuartinnera pisariaqanngitsumik iliuuserineqartutut taaneqarsinnaavoq, taamaattumillu aamma mianersoqqussummik nittaaviginninnermut kinguneqartilluni. Minik Andreasen. Andersen. Uani immikkoortoq siullermi siulliup naammassineqarnissaanut minutsi amigaataajunnaarpoq. Minutsiunngitsoq amigaataaginnalerpoq. Tassa 45 sekundit missiliorlugit. Una tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat. Tassa Aqissiaq aallarteqqaaramik iluatsisimaarnikooriarlutik målerfigineqareertaarnermi kingorna, iligiittut sulinerat appaallannikuugami. Taamaalilluni aamma IT-79-ermiut taanna atorluarlugu målillattaarnikuupput, taamaalillutik målinik pingasunik kinguarsimalerput massakkut Aqissiarmiut. Aamma uaniilaarsinnaagunarami Aqissiarmiut inuusuppasinnerungaatsiarami inuttaat, taamaalilluni aamma misilittagartussuseq immaqa makku Marco Leibartikkut Hans Karl Berthelsenikkut futsalimi unamminerpassuarnik peqalereernikuullutik, taakkua immaqa aamma apeqqutaaqatarsinnaasut ilagilluinnarpaat. Tassa. Unioqqutitsisoqarmat. Tassa sisamassaa. Sekundit marluinnanngortut immaqa iserteriaannarneqarsinnaassagunarpoq taanna frispark. Tassa semifinalip anguniarnerani aamma oqarsinnaavugut aqqutipersuanartoq IT-79 aqqusaarnikuugai. Taamaappoq. Målinik kisitsinerit aatsaat naammassimmata semifinalimut angunnerat nalunaarutigineqarsinnaalernikuulluni, nalunaaqutaq aallartinneqanngitsoorami aatsaannaq maani tassa muminnissaq sioqqullugu arsaannermi piffissaliunneqartoq naammassivoq. Muminnermi IT-79 sisamaraarpoq. Aqissiarmiut ataaseraartut minutsit 10 missiliorlugit. Oqaloqatigeereerpata Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.